An der Nuecht huet sech déi onstierflech Scheinheet vun der smaragdener Héicht vun der Trei zum Sadratum Monte hat zereckgezunn an huet sou batter gekrasch, dass déi himmlesch Heerscharen an Awunner vun de Räicher do uewe virun hirem Geklots gejéimert hunn. Dorops gouf gefrot, firwat dëst Jäimeren a Kräischen. Si huet geäntwert, Sou wéi ech ugestallt gouf, hunn ech mat Erwaardung un Hiwwel vun der Trei gewaart, hunn awer net de Parfum vun der Trei vun deenen, déi op der Äerd wunnen, ergeotemt. Wéi ech dunn zréck geruff gouf, hunn ech gekuckt an hu gesinn, wéi e puer Daue vun der Hellegkeet an de Kralle vun ierdeschen Hënn zerquetscht waren. Doropshi koum d'Himmelsdéngeren liichtend an entschleiert séier aus hirer mystescher Wunnen eraus an huet no hiren Nimm gefrot, an all goufe se genannt ausser engem. A wéi si insistéiert huet, gouf den éischte Buchstaf dovu gesot, wourops hin d'Awunner vun den himmlesche Raim séier aus hirer Wunnen vun der Herrlechkeet koumen. A wéi den zweete Buschtaf ausgesprach gouf, si si, all ouni Ausnam, an de Stëbs gefall. An deem Moment konnt en eng Stëmm aus dem Fong vum Hellegtum héieren, Bis heihinner, net weider. A Wierklechkeet bezeien mir dat, wat si gemaach hunn an elo maachen. Wéi ech dunn zréck Buschtaf ausgesprach gouf. Si si all ouni Ausnam an de Stips gefall. An deem Moment konnt en eng Stëmm aus dem Fong vum Hellegtum héieren. Bis heihin an net weider! A Wierklechkeet bezeie mir dat, wat si gemaach hunn an elo maachen.